Chaltonani Shani lama Nanani Hello Jatana Lamsugo Draw chicken video clip Nubiman can story unit a sing rehearsal clalemini Seri chicken claim ma pronoxio or samung sal thangbani title take samung obonorok khanai manai te video bo nubi manai angke o sal thangbani samung ang sagbai thang te Bipasha Reang sengkorong ni combination klaine or samno Samran bagi thangai tongo te or samung seng nahar maning ke sini dagato darun ni sejak samung te bini combination te especially dagato tongo no sini hai ka ba ne video climate ni nai tong hangke dagato bele bele na hambai puila bini samung bisin dang sagbai tung kOKBOROK haparo sini mo manmani nakrai KARIWI kormoti bini sejak no samung and tabuk ti tang sar sam abon sagada tang ni tang thambini sejar sam ur sab khano abin tabuk 2021 sal thambani or sam bini sejak competition te bini no sagbai thang ya pharmani khapuri te dagaton belebel na hambai asik kotorma yak pa yak pharman bagi te abon logilegi sini music arranger hai ke ba music director sini jak Swkang Debbarma wa specially available na hambai hai ke ba baksa ke ba melody chemistry ungar ka bangku sini like go available hambai te joto nai to nai ani fan following no nasing tong ni o video no nugui man nai ke ba or sam no video ni bisi nugui man nai khwlaio no bo khalo ina singnai na nai kungma no baksa kungma no singjak tongo ani social media page ti hai ka ba insta ti hai ka ba kungma ti no sam buru ka dal phai ni sam kungma no tongo dajak hai no o video kendang ni bagi om bai phone ki sa kha ko som len and khalo ki joton nasing le jo track ni bagi buskango jotono taisha hai mala lek nai thank you take care and bele hambai